Kaudom jirpo tum nili channel mate mukrang bekiara channel kelang bomarat tum hat. Lasi pinia bangke nang le tum kedoan apan nilihin pen isialam the pachini je bangke ilitum kamathan ang jialam the. Lasi ilitum kaddo kawe nonamat kachiki prong. Kachini dab je pan kopene kachini je pan lahai pulotang te ilitum ke social media long si kachiki. Jase met ke Facebook tang ho YouTube tang ho Instagram tang ho kaprek lasi lahai long ilitum ake joy si kelong ake joy pulotang te ilitum ake joy lok lo sabi ilitum akapire me bang ko pilo pulotang te ladak hello kapire me min nai takidu kon ma ke joy la lo kapire me lasi kapire me bang ke ilitum katar libdu na kenang sot lasi kaprek lahai long Facebook along tho kaprek long sitame labuson kalili alam klang rok titi mate cobai lam komat ne tum claim data hai lasi labson ke claim along tamile tum angkur apolong chini dun de pol hai hui ahor mu share dun rediti alama hok ne hok hene chini dun de lo lasi hok lo tang bopok ke share dun ke tok dun lahai jo labson lasi lahai ke phere me alam lo lasi lahai hor mu hok ne hok hene chini de pen rad bang phere bin rad tum bang ke chirin angko matha me matha it labson do kokoti lasi lahai hui a join ni si non set ta me ke klang la ke Facebook Instagram, Twitter, India long ke ingkir cek po alam do. Lasi lahai hui ke ilitum along si adai do kokason si man lo. Lasi ilitum non pen ke tar libdun pa mini lapen ladak jong si bang ilitum ake chok che ilitum fake a news si ke share do na ret pulotang te lake ilitum sta me hem kang sam dam nang kok tahai mate adai tu nang krut tahai laba altum chini pam minangi. Lasi ilitum ka chini nang je bang ke angkura polong chini ne hormua bang ke ilitum matha dun pam menang la ahok ma ahok hema Athila son do pick cobai baya son piklang do pick lahaya a platform long ke lasi non ben nal tuhan pachini gang tunga bangke chini lor hormu kali lapen angkura pholong chini pe me alam polote tum chere dun pam mini lasi non setame India long ke Facebook Instagram Twitter inkir po palam ta ke klang lo bon sabe non mage inkir kelang ta hai mini setame patumi an made 26 arni an ke inkir check po se peklang lo bon ta alang tum bong kaching wai dolo ta hai mini lasi inkir ke de non ta iltum use long bomb lo lasi ilitum bang pan chini nende lo monto ilitum ana bang kala bang so putai tum chere dunai pusi la bang so a video salam lo monta nili salam deta menal tum chini lo monta mi isi salam nahi popot chini leka salam iglo la lo don marle tum lasi ilitum kaddo ka beta me matha pon hur sinak lapen chere sinak lapen isi kenak sot nai ka chini lam thike la lo non malam anu tin de smartphone do arta ki zoom pen cheng lo kha ke the anta me sar pi sar bura tum lo anu me smartphone do rep asela bangso smartphone ki ot rep ajoy ni ilitum penang an ason theklong lo chini lo lapen ime thang ta alli do lo bon sa me isi hormu ka chini nang je bang ke non ki ong dung atum YouTube along video selam po upload po lapason ke claim atum topik lapen halat hai tum ha itum aning rung du nangi rap du nangi lapen un an ben ke alang tum aning pathi du nai bonda isi hormu bang ilitum ke claim thu bang ke lapson lo YouTube along komat ne jong si video upload lo polo tangte cepat du krup pen claim pen upload lo pulotang te komat ne tum bangke halai hui a video download dun po puthot upload to deti mate re-upload to deti ahem pu gama se salam halapan lam thi se arjuje lapen banga hormu kang hu lake akes the pik a hormu lo botal hai matha the ate angkura pulong chini ne latum bontal posonan ta claim deti ilitum theklong lo lasil hai hui ke ilitum chire nangji lapen mathap be mepami nangi jong si hala a video hempu mate lai lamar jana hempu dum yong si kopen ne ang deng an claim det pulotang te lage nang lisita me hem kang sam dam nang kok bo las ilitum ka chini nang je bang non penan par nang litum komat ne a video upload pidun det tang ho komat ne ason pene claim pidun det ta ho la hai bang ke ilitum ing ton nang po non kapre ilitum kar biang long tame dopik lo lun ka upload tum share production tang ho long john sine production tho mawe sine production tho kapre production dopik lo video album selam po lai hu video na tum upload du na ret re-upload du na ret laben komat ne ke lam the arju je pin pen cover video pra selam du deti cover video ka selam tum same lam thi se arju nai hala tum phan athele tum long ke prek dak bang Bollywood Hollywood tum mene tum ke che prek pik hal tum ke bang alun tin long si copyright do bang yang se upload lo pulotang te hada copyright klang dun angji la ke revenue ka tum si long po model tum long ke la so hormu awe la si bang long ben che par je dunang del tum ke la si lam the ka arju bang ke nang sot laben lun hai hui ka upload du me arju vek nai lapen isi hormu pachini lang itu tuma menit tum laposon ta claim hala bang alun an pang room po isi hormu album son selam deti la hello best po la son ta selam du nang ni lo selam ji pulotang te lake ahem putin alun ajir ahem putin a producer ahem pu tin apan a producer tin apan arju nang ji
an si ilitum lahai claim ita claim nang ji lapen bang a video bang content chiki chot pen ke ilitum YouTube channel ta ing punang ne pusinili labang so chetai benal than pachini ji athemo ko pine ko son ilitumang bong ning choi me pen ko man sung ikrung ta hai polam sinili pachini la se don marle tum ilitum non penan par bang ge tum kamatha bang ta asap matha pangching pon chat nang po nili pen cheng lok lo nili tame matha pon la song dengan ka matha pon ni pan sinili tame matha pon po la pen nang litum tame labang so bang matha pon tha la pen ka duka vela hemalong non lom lam kangkir do ko yoni hem do prong amat thanga sai ve mal hai hui claimer puta chok che dia ji ko pima ke mi hala le claim non la pen lai hui kang hudun kablut dun thaba bang ilitum claim kle dat po pusini labang so chetai na chuning rilo la pen ilitum ta kroi vek po pusi ning thelo na tum phan ase don marle tum ilitum chetong long le ta jak ding olo la bu son ni li kapre la maran selam la pu inuet lam ni chot jaban ke la senal tum men chetong thelong ning arong lo la pen nili phan ajata por le na tum birta nangji positame nili phan Instagram ol yang follow ta chok ni li hala description long tame nili link pilo Instagram link hadak len tum lang follow ignot hadak ajara porta na le tum pen nang kar juji do ko pen nang than dun ji do pen nang pari dun ji do but hadak senal tum nang long ik lapo la senili Instagram link long nal tum nang follow ik lalu don marle tum lapen ilitum kadoka ve tame nona pora bangke coronavirus ingdang bom pot non ili tame university karta portila mas bang cikup ke delo lasi ilitum tame un anpen tame kaciri dunja phan itum bor inangji hem do klipen hemalong ko an ma kaciri nangji hem do klip lo pota sabaki jogdo lapen ke hong barji pronte sikji ta sai ge do si bar nangji lapen halson mak cikup nangi la sarkar pen aron ke pathik an kaciri ya phan bangke ilitum matha ponang pu lasi don marle tum pini bangke lapuan velo lasi ilitum soni hormus ini lipeklang lo ilitum bangke ahok he abirta kapang dak duna bang ciri nangji ke share dun hai ciri nangji lapen ke athi hala nili jong tu det po hala ahok he a news nang li ke share joine pen komat ne bangke pheri nang kok po komat ne bangke ciri aret po komat ne ka ning lut it hai lo lalu lasi tarli pami pen le nang li share ignot tok ignot lapen isia bangke bang YouTube channel long ka upload tang ko pine hormu bang ilitum inghu bidu nang ne claim bidu nang ne lahai lapen jongsi claim tu vekji pulotang denang le cepat duk sip nang le mitang che salam tu no lahai upload not kalian te jongsi nang le lason pen ta claim tu tung lang pulotang te aim fu pan nang le jat pen no birta no arju no hala kroi pute nang le claim labang lo lasi kijut sinal tum phan nilihin pen kardom pajir lo kardom